Kerala ni borok rok bagwi belai belai no kha tongthok kha jotono nogo ma thangmani bagwi. Hambai Sir Mebar Kumar Jamatia no jotono update rwmani bagwi tei ano bo update rwkha, ang bo koyekjon no update rohor mankha. Ki borok ticket sara, sorry, e-pass sara no thangwi mano ID card bai simi khnai. Koyekjon no update rohorkha, belai belai no hambai ma rwphirang Sir Mebar Kumar Jamatia no. Ki joto ma thangmani bagwi hingkha joto belai kha srangmani kok ki Kerala o tongnai chini Tiprasa rok jotono nogo ma thangwi tongo, aswk problem kwrwi wngwi belai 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 no kha srangkha kok no khwnawi. Tei koyekjon ni video bo nukha, koyekjon update bo rohorkha, call bo khlai sahokha ki borok ticket sara no ma thangkha hinwi koyekjon phirogwi thangkha hinwi sabo ma khwnamani bagwi ang borokno sakha ki jodi sinijak tongo, ang call khlai phirok, call khlai phidi hinwi, ringwi twibai di hinwi. Chwngbo kha khlai borok jotono coordinate khlai lai thanglai gana hinwi tongthok lai no. So, Kerala ni tini thangnai borok jotono kaham khe thangbai di, jotono khulumkha. Kha khlai norok jotono nogo kaham khe sogwi hinwi, kono kebo medical ni problem rok wnglak hinwi kha khlaio. So, norok jodi kono problem wngna nai hwnkhe sir, chini Sir Mebar Kumar Jamatia songno bo call khlai di. Tei waisa jotono hambai rwdi, sorry, Sir Mebar Kumar Jamatia no bo chwngno aswk coordinate khlai tongmani bai. Jotono no bo chini Tiprasa rokni bagwi coordinate khlai tongo, jotono sahorwi tongo, hwnkhe tamo khlainai khlaiya. Ba tamo khlai manai khlai manya, bo onek request khlaio, ba bo joto kisu no khlaina try khlaio. So, tei waisa ang hambai ma rwo, bwkha bai hambai rwo Sir Mebar Kumar Jamatia no, chini Tiprasa rokni help khlaimani bagwi. And Kerala o tongnai rokni bagwi tong belai belai no khusi ki jotono kha khlai, jotono nogo ma thangna hinwi. Koyekjona je kwchajak phano tongwi mankha, bo khobor maya ba phaimaya rok wngkha na ba. Kha ta bibiri takhuk bukhuk song norok bo thangwi mani no ulo phano. Tei o mas ni 31st ni bo, 30 tarikh ni pore to train rok, flight rok jotono normally cholinai, hotel rok bo cholinai, basic choli glak, hotel to koyekta bon tongo no, hotel industries to affected no tongnai, but traveling industries rok di, train, flights to choli phinai, so kha khlai no jotono thangwi mano hinwi. Tabuk Bangalore ni borok rok bo panic wnglaijak, khe buphuru no tei waisa train cholina hinwi jotono uansuk laijak, jotono same question swnglaijak. Ki train buphuru cholinai kisa sahordi hinwi, tei ani thani, chini thani to update kwrwini bagwi chwng update rimaya. But kha khlaio chwng datino update rimano hinwi, so Bangalore tongnai takhuk bukhuk song nasing bai di norok, bisik to nasingna nanglak, datino manano, Bangalore ni bo thangano train, so aswk kha ta bai lai bai di, aswk china ta khlai lai bai di. Norok bo ma thanai, je ma thangya khorok bo ma thangbainai. Tabuk Kerala ni borok rokni bagwi se belai khusi wngdi, norok jotono hambai rwdi. Kha khlai jotono kaham khe sogwi bai hinwi. Teisa kok to abono tabuk je Bangalore tongnai Tiprasa rok kwbangma to nokni baire ongkhorwi phaikha hinwi borok sahorwi tongo, ba request khlai tongo ke shelter house o ma da ma thangna ma tongya hinwi. Tabuk shelter house o chwng already jaga full wng thangmani bagwi chwng kebono accommodate khlai manliya, so takhuk bukhuk song norok please nok yakarwi ta phaijabadi norokni nok. Je jaga tongo, ah jaga no safety khe tongdi, je jaga tongo aro no request khlai tongdi, request khlai jeswk mansak kaham khe kok sadi. Anna kha jeswk bono je ringna muchungma norokni malik no joto bono happy khe kok sawi tongo, hwnkhe borok bo khusi wngano. So tonglai di norok jotono kaham kwrwng khlaino, je jaga tongo aro no shelter house o phainani ta uansukdi, because shelter house already filled wngwi thangkha. And shelter house o tai jaga kwrwi khe tongnani bagwi, and ah jaga hwnkha khe kisa risky bo tongo, tamni hinkhe shelter house o oino state ni borok rok bo tongo, Tripura ni simi ya. Aro Orissa ni tongo, Bihar ni tongo, kwbangma tongo. So norok abono kiridi kisa, kirina bo nango, abo rok bo norok amtwi rokno kiriya wngkhe tong lai glak. Tabuk a shelter house tongnai borok rok kisa misa kiri laijak. Hai phano chwng je khai mamani, je khlai mamani khlaino tongo, khlaino tongnai, khlaino thangnai. But chwng norokni loge nango, chwngno chini kokno kisa khwnawi tongdi, Bangalore tongnai Tiprasa rok, je chwng request khlaimani no kisa yachagwi tongdi. Chwngbo je kosto khlai mansakno khlai tongo, norokni bagwi je arrangement khlai manmani chwng khlai tongnai. Tabo tabuk aswkno chini update hwnkha khe chwng shelter house o tei kebo borokno chitogwi manya tabuk. Chini already 200 plus Tiprasa rok already hapjak and more than 1000 people tongo ah jaga o tabuk. Bihar ni bai, Orissa ni bai, tei Assam ni borok bo tongo, aborokno dalogwi more than 1000 people tongo. So kisa buji di norok bo je jaga tongo, aro no kaham khe tongma khe belai se kaham kok. Baksa baksa bo sao je police station o thani sajakma ba police station o thanani kiri hwnwi sao. Tei ta kiri di police station o thanani tamni kiri nai ba police no kiri kha bai khe choli nai. Police rok bo jotono help ni bagwi se tongo, hwnkhe chwng police station o thangkha hwnkhe se nini problem sadi, kintu police station o thanani swkang nwng norokni malik bai swkang kok sai pai di, request khlai di, norokno tei koyek din nogo ton di hinwi. Norok jodi nogo tongmaya hwnkha hwnkhe to problem wng thangnai, tei bo jaga thang tonglainai, chwngbo norokno boro tong mansinai. Tamni khe chini yakni shelter house already filled wng baikha. And chwng tei kunu shelter house arrange khlai maya wng tongkha tabuk, and government ni twibo chwng shelter house extra manya tabuk. Chwng oroni je Karnataka no, Karnataka government no belai belai no hambai ma rwo, specially Labour Minister of Karnataka, bo se chwngno o tabuk shelter house ni provide khlai rwi tongo. So bono belai no hambai ma rwo, tei chini Karnataka ni police rokno bo jotono hambai ma rwo, borok bo chwngno logi rwi. Chwng bai chini kam no nugwi chwngno kosto khlai tongmani nugwi chwngni chini request rokno accept khlaiwi borok bo chwng bai kwrwngwi tonglaio. So belai belai no hambai ma rwo ang always no Karnataka ni police rokno bo, tei je chwngno logi rwi tongnai, chwngno bujiwi tongnai rokno bo belai no hambai ma rwo. Tei public jotono je chwngno buji tongnai rokno bo jotono hambai ma rwo ang norokno. Kha khlaio norok chwng bai amtwi kheno kwrwngwi tongo hwnwi, chwng bai cooperate khlai tongo hwnwi. Tabuk norok kha ta yok bai di je Kerala ni khe ma thangkha, chwng khe ma thangya hwnwi. Uansugwi nai di norok baksa baksa bo sao no Kerala ni khe train choli kha, Bangalore ni khe tamo khe choli ya kho hwnwi. Uansugwi nai di takhuk bukhuk song Kerala ni bwswk mas ni pore request khlaimani pore tini se Kerala ni train thango. Borok bwswk kha tongthok khna uansugwi nai di. Bangalore ni le already charta train thangwi paikha. Teibo se thanani tongkho, allocate bo khlaijak tongkho. So norok tei kisa khalok lai di, aswk khalok lai kha hinkhe tei kisa khalok lai gra di. Tei kisa khalogwi tongma bai norok ma thangnai ma thangya wngya jotono ma thangnai. Chwng bo try khlai tongo je mansak bumtwi arrangement khlai manno. Chwng je jaga twi contact tongo ah jaga chwng hori chwng bo jotono khlai tongo. So kha khlaio dati no wngwi hwnwi Bangalore ni bo train dati no wngwi hwnwi kha khlaio. Jotono nogo ma thangna hwnwi kha khlaio. So tamo na bai di takhuk bukhuk song. Panic ta wng di, chinta ta khlai di, joto bai no kaham khe tong di, chwngno cooperate khlai tong di. Aswkno bisi to update rwna muchung ya, to sana muchung ya. Tei waisa jotono hambai, khulumkha, hor kaham.